အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဆရာကတော့စံတရားဝေယံလေးဖြစ်ပါတယ်အခုဆရာပို့ချပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ Travel Club နဲ့ Base Club ပေါ်မှာရှိတဲ့အတန်တွေကိုဘယ်လိုရေးသလဲဆိုတာကိုဆရာရှင်းပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ travel club ပေါ်မှာရှိတဲ့အတန်တွေအကြောင်းကိုဆရာရှင်းပြသွားမယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ travel club ပေါ်မှာရှိတဲ့အတန်တွေကတော့ medicine ကနေစပြီးတော့ညာဘက်ကိုတက်သွားတဲ့အတန်တွေအားလုံးကို travel club sign နဲ့ပြပြီးတော့မြင်ကားကြောင်းပေါ်မှာရေးတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ medicine မက်ဒစီဆိုတာတို့ပီယနိုဒါမို့ကီးဘုတ်ရဲ့အလယ်တက်တဲ့စီခလုတ်နော်အဲ့ဒီစီခလုတ်ကနေစပြီးတော့ညာဘက်ကိုတက်သွားတဲ့အတန်တွေကိုရေးတဲ့သင်္ကေတတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ခုဒီသင်္ကေတလေးတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆရာဟိုးနှုတ်တွေနဲ့ရေးပြထားတယ်နော်မက်ဒစီကစပြီးတော့ညာဘက်ကိုတက်သွားတဲ့အတန်တွေကိုဆရာဒါဟိုးနှုတ်နဲ့ရေးပြထားတာအဲ့တော့မက်ဒစီကိုဘယ်လိုရေးလဲလို့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တို့ကမက်ဒစီကိုဒီမှာဘဲဥလေးပုံပေါ့ဒီမှာဆရာရေးပြလိုက်မယ်ဝါလုံးလေးပေါ့ကွာနော်ဘဲဥဝါလုံးကြိုက်သလိုမှအဝိုင်းလေးကိုဒီလိုဒုတ်ချောင်းလေးဖြတ်ထားတယ်ပေါ့လိုင်းလေးနော်ဒါမြင်းတို့လေးဖြတ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တို့ကအဲ့ဒါကီးဘုတ်တစ်ခုလုံးရဲ့ပီယနိုပေါ့ဒါမှမဟုတ်ကီးဘုတ်တစ်ခုလုံးရဲ့အလယ်တက်တဲ့ C ကိုတို့ကနှိပ်ရမယ်လို့တန်းသိရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဝိုင်းလေးမှာဒုတ်ချောင်းလေးဖြတ်ထားရင်အဲ့ကောင်ဒီဒါမက်ဒယ် C ကိုရေးတဲ့သင်္ကေတပါ MIDDLE မက်ဒယ် C ရဲ့သင်္ကေတဟုတ်ပြီနော်ဒါမက်ဒယ် C ရဲ့သင်္ကေတအဲ့တော့ဒါဒီလိုလေးမြင်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်တည်းတော့အော်ဒါမက်ဒစီမက်ဒစီကိုတီးရမယ်ဒါဟိုးနှုတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါမက်ဒစီဟိုးနှုတ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီဒီမှာလဲဆရာ C လို့ရေးပြထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ညာဘက်ကိုတက်သွားတယ်ပြောတဲ့အတွက်သူကအဆက်ကလေးတွေကတဖြည်းဖြည်းမြင့်မြင့်သွားရမယ်ဟုတ်ပြီနော် C D E F G A B ဒီပဲဆက်ထားတာလေ CDE FG AB CDE FG AB သူက optic align မြင့်သွားအဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ရအောင်တို့ကဒါ medicine medicine ကတော့ဟုတ်ပြီဒါ keyboard တစ်ခုလုံးရဲ့အလယ်တက်တဲ့ C medicine လက်ပြီးတော့ဒီမှာ D ဩ D သင်္ကေတလေးနော် D သင်္ကေတလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြင်းကားချောင်းရဲ့ဒီမှာအောက်ဆုံးမြင်းချောင်းရဲ့ကတ်လျက်ကလေးအောက်ဘက်မှာကတ်လျက်ကလေးရေးဟုတ်ပြီနော်မြင်းငါးချောင်းရဲ့အောက်ဆုံးမြင်းချောင်းမှာကက်လျက်ကလေးတီမက်ဒစီရဲ့ဘေးက D ခလုတ်ဖြစ်တယ်ဒီမှာဆရာ D လို့ရေးပြထားတယ်နော်ဒါကမက်ဒစီသူ့ဘေးကက်လျက်ခလုတ်ကလေးကဒါ D ဒီသင်္ကေတလေးမြင်တာနဲ့တပြိုင်တည်းတို့ကဘယ်ခလုတ်ကိုတီးရမလဲဆိုရင်ဩဒါလေးတီဒါမက်ဒစီဘေးက D ခလုတ်ကိုတို့တီးရမယ်ဆိုပြီးတော့တန်းတီးရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလိုပဲညာဘက်ကိုတက်သွားတဲ့အတွက်တစ်ခါမြင့်မြင့်သွားမယ်ထပ်ပြီးတော့ E လဲကြလဲကြဟောဟောဒီမှာမြင်းငါးချောင်းရဲ့ဒီမှာအောက်ဆုံးမြင်းချောင်းပေါ်မှာ E ကရောက်သွားပြီမြင်းငါးချောင်းရဲ့အောက်ဆုံးမြင်းချောင်းပေါ်မှာ E ခလုတ်ကိုတီးရမယ်သင်္ကေတလေးကဒီပုံမှာရှိတယ်เนาะအဲ့တော့တို့ဘယ်နှတန်ရပါလဲဆိုရင်မက်ဒစီရပြီမက်ဒစီဘေးက D ကိုဒီလိုလေးရေးတယ်မက်ဒဲအဲ့ဒီရဲ့ဘေးက E ခလုတ်ကိုဟောရလို့လေးရေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ CDE သုံးတန်ရသွားပြီပြီးရင်ဘာလာမလဲဆို F လာမယ် F လဲကြရောတို့ကဓမ္မကြီး space ဂျားတဲ့ကိုမြင်းနှစ်ချောင်းရဲ့ဂျားတဲ့ကိုရောက်သွားပြီသူကတဆင်ချင်းသူကတက်တက်သွားတာဆိုတော့နော်ဒီ E ဒီမြင်းချောင်းပေါ်မှာရှိမယ် F ဒီမြင်းဂျားထဲမှာရောက်သွားပြီတက်သွားเนาะအဲ့တော့ပထမဆုံးမြင်းချသူ့ကိုစခေါ်မယ်เนาะမြင်းချလည်းရောက်သွားပြီပြီးလည်းပြီးရော G G ကြတော့ဟောဒီမှာ
Tahu pertama mienja, pertama mien lu malai me. Tuh awak apa sahaja dia mien ni, uye mien ngajang u sahaja ni, ni, tung, ling, ngah, so biro. Abah ni biro, sah biro, mai u. Awak ni apa sahaja dia, ni, tung, ling, ngah, so biro, mien ngajang. Ayo tuh, awak so mien jang awak sahaja me so ye. Ciri, tu dia mien bermasih de, mien abah de de mah, no. Ini tu mah pertama mien bermasih de. Dudia mien bama cici deh. Okey, no, tersenyi dua tetora horaga si, medesi si nama, no, medesi, aladesi, si biye dua biya kalau d, d biye d ya biya kalau e, e di mien jauh masa jauh bi, e ya biya kalau di f, pertama mien jauh jauh dua bi, f ke biya kalau di g, dudia mien bawa jauh dua bi. Okey, no. Jila biar dua E biarlah, E leja leja oh, tu dia mienja kuah mabo, no, demak, dah pertama mienja, tu dia mienja, no, jila nenele mien dua leh dua, tu dia mienja oh, yau dua bi E di, ada lupa B di lewe tu je nenele mien dua leh dua, mien bau tak yau bi, no, tadi ya mien bau yau dua bi B ya, ada lupa Hubai obdesi yau tu api. Medesi ye, hubai obdesi. No, hubai obdesi jadi orang macam speak jalan mah, mien jalan mah. Bila mien jalan tu, tadi ya mian awak sahaja ni one two three. No, tadi ya mian mien jalan mah, hubai obdesi ya yau tu api. Hobi no, ayo si lebi yo ada lupa tu dihian lah ni, hubai obdesi dihbo di Hello, eh, tetapi, ne ne jadi mienbo, mienja, mienbo, mienja, mienbo, mienja, oh, hello, eh, tetapi, tu macam mana? Ado, Malaysia salai dah C T E F G A B, oh, B yang C biang lah, B update, no, hubeh update, C T E F G A B, ada lu, eh, update ni, amia ini soalnya, ho, bau sah dah tua macam, no, dah tu B. Di bawah mata kita bila ada mah C C M, oh no, B C B N D C M, oh B N E C M, oh alu mula ni boh, sahaja pih, tuah, mian le le mian le le di, ho mian itu tuah le le, hobi no, ayo tu, kita mah lor tuah, no di mian bawah mian jah Malaysia ni bila, jadi le di ti kita, hobi no, yang tunggu begini nasi mah, ayo ti kita yang ya. Aido, dah rosia nale orang dah Malaysia ni tetuar eh, nyabe gua tetuar eh surau sian piala itu. Eri mien ni, eri mien bo mien jah adan ni udah, aloe jen ni si de, hobi no, aloe jen ni ni udah mana? Di dahi mana jaro, mana mien aloe u, dah jang udah, mien bo mien jah kue biro, mana? Hobi no. Saya kena ke Singapura ni, sahaja ni Singapura ni travel leh, no, travel leh bawa masih je, ada ni, no, travel leh tinggi tak, biar ada, minyak jang bawa masih ada, ada ni, oh, saya kena Singapura ni, ada ada ni di, di bawa masih je, kalau di dia, bai kalau di dia surau saya tak bila Singapura ni. Aku nak saya beli ni, Malaysia ni sahaja, nyawa kita tu ada, ada ni alam uru, travel club sangat biasa lu, okey no? Ayo, travel club sangat biasa ni, minyak ngajang bawa masih ada, ada ni, no? Malaysia sahaja, nyawa kita tu ada, ada ni di, pertama tu saya mah ye beli ni, Malaysia udah kita liat, hubung mah biasa ni dah me, walau ni terlalu hu. ดูช่องลิพิชาเลยลูกพี่เลยว่าลงว่าเบลูลูกเนาะช่วยอะไรเบลูลูกพี่เลยนะเราเบลูมันมาปะเออว่าลงลิจะลงดูช่องลิพิชาเลยติงกีตาลีดีเมเดซีไอ้ดิเมเดซีเขาเล่าดีเบลเขาเล่าเลยลูกไม่เห็นเสียชีมาเลยพี่เลยกีบูดูคุลงทามุปียานูดูคุลงเย่เลเดเดซีลูกพี่เลยไอ้เราที่มาจากดูกีบูดีกีบูกูเลออฟเดย์ยูไลไหมเลออฟเดย์ยูเอพี่เลยเลเดเดซีดีฮอริคลูพี่เลยเอาไปเนาะ
อ่ะคนน่ะไอ้เราเสียยี่ปลาก็เลยวาลงเลี้ยวดูช่องลิฟต์ชัดท่าเลยติงกีตาร์เลยดีดีคลุกกูมาเมลุนนั่งลงอย่างเขาดีมาสิแมเดซีอะไรเด็ดเด็ดสิวเนาะดีอะไหมสูบีก็ปลาเลยติงกีตาร์พี่เด้ไอ้รู้ว่าไอ้ปงเลี้ยมีนานเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยดีคลุกกูดีอะไหมเนาะเอาไปเนาะอะไรแมเดซีแมเดซีคลุกเนาะตู้เบี้ยมาดีที่เด้ ไอ้ดีว่าจะเราเสียไอ้มาก็น่ากูปงมาเปล่าเลยได้ไหมแม่เดซี่เนี่ยเนี่ยลิตรตัวเลยเอาส่งเมียนจางกูที่นี่เลยตัวเด็กกี่ตาเลยเอาไปเนาะไอ้ดีเด็กกี่ตาเลยเมียนตัวแม่เดซี่เบียเขาดีคลุกกูดีอะแม่ได้ดีเอาไปเนาะสี่ดีไอ้ตัวเว้ยเนาะได้ตัวเชี่ยวจุดเสร็จด้วยตัวเราอย่าบีเมียนจางปงมาอยากตัวบี เนาะอะไรมาอีปฐมาต้องมีเจ้าเอาสองภาษาเองปฐมาต้องมีเจ้าบอกมายี่ท่าเรศกเลยดีฮอลิคลุดีเอเบียคลุดีเอาไปเนาะอาจจะดูว่าเมเดซี่ภาษาเองต้องแต่งยาวิสีเมเดซี่ดีอีอารมณ์แบบทับิดอดูมีเจ้าเรื่องยาวตัวเรศแต่ปฐมาต้องมีเจ้าบอกเนาะอามาบ่งมาเปล่าอะไรได้ เอริกองดีฮอลิคลุดเอาไปเนาะอารมณ์แบบมีเจ้ามาเสมาเดซเซชันเด็ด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 ตัวเดียวเว้ยเมเดซี่อันนี้พี่จะทราบพี่จะคลุกตะคุยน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 ตะคุย
Hold on, I'm a poma biala that I may. I'm the kujima. C, medesi, D, E, F, G, A, B, C. That is the other way. No? The way of the gun is the way of C. C, D, E, F, G, A, B, C. Sada pimbo, ho, bagu, mialili, mialili, do a tedwalili, a said dear. Hobby no? I don't, do a. I coupon my biara at dime, when I say I shim my shim biara side, my shim biara at dime, trafficless, I'm biara at minyo, naja, mama, yeet had it. A dang, kaloya dingy daddy. Hori kalodi no, aku biar lede kalodi utia me. Hobi no?